Atmaten, tiyessetmatin, wid i ɣ-d-iṭṭafaren, wid i ɣ-d-ittabaɛen di mkul tadwilt, sslam n Sidi Ṛebbi ad yili fell-awen, azul fell-awen. Donc, ssarameɣ d akken bxir i tellam, ssarameɣ d akken d wid ay yesfaydayen di mkul tikkelt ad d-ncerk yid-wen, di mkul lweqt ad ncerk akkagi ayen i d-sɛuɣ deg wul-iw akkagi, neɣ ayen i d-isursu Ṛebbi ɣef wul-iw akkagi, mačči d ixemmimen-iw, lameɛna surtout ayen ad d-isers Ṛebbi deg wul-iw, d ayen yellan deg wawal-is, d ayagi ay d asirem-inu, d wagi ay d lfayda-inu, d wagi i d rrbeḥ-inu. D akken ma i d-ttarun akkagi watmaten, ttunkurajin-iyi-d, akken qqaren d wid yettubaraken, d wid ay yettẓallan akked-neɣ, d wid ay yettẓallan fell-aɣ, d lḥaǧa i ɣ-yettunkurajin daɣen i wakken ad nkemmel tiɣri-nneɣ, iswi-nneɣ, neɣ akken d-yenna Bulus di yiwet si tebratin-is, inik, iswi-inu nekkini, ur d-nniɣ ara inik Bulus, inik, ur qqareɣ ara nekkini ẓriɣ kulci, lameɛna iswi-inu d akken ad lḥuɣ ar zdat, ad ttuɣ ayen yellan deffir-inu, i wakken ad slekmaleɣ asiwel n Ṛebbi yellan di tudert-inu. Donc, d wa ay d aswi-nneɣ, d akken isem n Ṛebbi ad yettuɛḍem, tamanegt-is ad tban ama di lqaɛa, am akken tella deg igenwan. Alors, ass-agi bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen yiwet n tneqqiṭ akkenni, c'est par rapport ma nwali ayen akka d-yeḍran umayen-agi, deg winnat di, teẓram ayen akka yexdem Daɛic, amek akka yenɣa, zlan 21 imasiḥiyen, mačči ḥala widak-agi nɣan, nɣan aṭas, lameɛna akken qqaren, imi ɣ-terza temsalt d imasiḥiyen, ad nehḍer ayɣer. Ayɣer neqqen imasiḥiyen, neɣ ayɣer nɣan imasiḥiyen-agi? Donc, ayagi, awal n Ṛebbi yenna-t-id. Yenna-t-id, ad d-yaweḍ lweqt anida wid ara ken-yenɣen, ad ǧeɛlen nɣan-ken, xedmen lxir i Sidi Ṛebbi. Neɣ amek i s-neqqar, bugaṭu n Ṛebbi. D wid ay ixeddmen, ara yettdifandin Ṛebbi. D zuna am akken Ṛebbi ur yezmir ara ad yeddifandi awal-is, neɣ ayen i d-yenna netta, d imdanen ad t-yettdifandin. D ayagi i ɣ-issemxalafayen nekni s imasiḥiyen akked wayen nniḍen, neqqar-d nekni ur nettdifandi ara Ṛebbi. Acḥal d tikkal qqareɣ ɣef atmaten, qqareɣ i watmaten, qqareɣ eǧǧet, d awal n Ṛebbi ay yeddifandin iman-is, mačči d nekni. Nekni yewwi-d kan ad nṭebbeq awal-nni-s, ad t-nɛic d lfeɛl, mačči kan d awal, lameɛna d lfeɛl. Dagi d-qqareɣ deg unat di tlemda, talmda neɣ talmada, d ixemmim akked tudert, neɣ d imeslayen akked lefɛayel, mačči kan d imeslayen weḥd-sen, ad nuɣal am Ifariziyen, mačči kan d lefɛayel daɣen ad nuɣal am Ifariziyen, lameɛna d imeslayen akked lefɛayel. Alors, ass-agi bɣiɣ ad cerkeɣ ɣef wayagi, d acu, d lḥaǧa tamezwarut, uqbel ad nkemmel, bɣiɣ, ma twufqeḍ-iyi, ad neẓẓal, ad neẓẓal d akkenni Sidi Ṛebbi ad d-yessers afus-is ɣef twaculin n widak-agi nɣan akkagi, ad iɛezzi ulawen, ad iɛezzi ama d tiyemmatin, d watmaten, d ibabaten, d tilawin, d arraw, d wid yellan ɛzizen fell-asen, wid i ten-issnen. Ad ɣ-iɛezzi ula d nekkni, axaṭer d atmaten-nneɣ, d yiwet n lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ, u ad ildi Ṛebbi allen n widak-agi i yezzazlen idammen-nsen. A Sidi Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa, ad d-naẓ ar ɣur-k, nekk d watmaten-agi neɣ d tiyessetmatin i yellan akked-neɣ. Ad d-nessuter a Baba Ṛebbi ṛṛeḥma-inek. Ṛṛeḥma-k a Baba Ṛebbi, d kečč i d-yennan deg wawal-ik, tenniḍ deg wussan ineggura ad tennefqad lehna di lqaɛa, a Sidi Ṛebbi. Axaṭer, a Sidi Ṛebbi, lehna seg igenni i d-tekk sɣur-k. Ɣas akka, a Sidi Ṛebbi, ad nettwali imdanen ad tt-seyyin s ttawil neɣ s wayeḍ-nni i wakken ad d-ssersen lehna. Lameɛna, a Sidi Ṛebbi, neẓra d akken lehna d kečč i tt-ittmuddun. Axaṭer Yasuɛ Lmasiḥ d kečč i yettusemman agellid n lehna. Nuẓa-d ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tesserseḍ lehna-agi deg wulawen-nneɣ, ad tḥerzeḍ ixemmimen-nneɣ d wulawen-nneɣ di lehna-inek iɣelben yal leɛqed, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, nessuter-d i wakken ad tɛezziḍ, axaṭer yiwen seg yismawen-ik, Ṛṛuḥ amɛezzi. Baba Ṛebbi, ad tɛezziḍ ulawen, a Baba Ṛebbi, yerrẓen, ulawen yeḥznen, yennuɣnin, ijerḥen, a Baba Ṛebbi, di teswiɛt-agi d-iḍran umayen-agi iɛeddan. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, efk-asen-d ṣṣber i yimawlan-nsen, i wid i ten-issnen, d tilawin-nsen, d dderya-nsen, a Baba Ṛebbi. Efk-aɣ, a Baba Ṛebbi, ṭṭmana di teswiɛt-agi, ssertiḥ lbal-nneɣ, kkes, a Baba Ṛebbi, lxuf ad yeffeɣ si tudert-nneɣ, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Yal ṛṛuḥ n lxuf, yal ṛṛuḥ n tugdi, a Baba Ṛebbi, ur ɣ-d-yettḥaz ara, ama akka anda ma nedda, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi, daɣenni, ad nḍeɛ awal-ik, amek i txedmeḍ kečč a Yasuɛ, i wid akka k-ittṣelliben, tenniḍ-asen, tenniḍ-as: "A Baba, ɛfu-yasen, axaṭer ur ẓrin ara d acu xeddmen." Sidi Ṛebbi, ldi-yasen allen, a Baba Ṛebbi, widak-agi ay ineqqen. Ldi, a Baba Ṛebbi, allen-nsen di ṛṛuḥ, ad k-issinen, a Baba Ṛebbi. A A Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč i s-d-iffɣen i Cawul, tenniḍ-as: "A Cawul, a Cawul, acuɣer i yi-tettqehhireḍ?" Axaṭer wid iqehhren awal-ik, d kečč ay d axṣim-nsen. Baba Ṛebbi, win akka yesɛun d axṣim-is, anda iruḥ, a Sidi Ṛebbi, anda yerwel fell-ak, a Sidi Ṛebbi. Win akka yesɛun d amdafeɛ-is, neɣ d win yesseḥbibiren fell-as, d aseɛdi, a Sidi Ṛebbi. Axaṭer awal-ik yenna-d, d anwa i izemren ad yili fell-aɣ, neɣ ad yili ḍedd-nneɣ, ma yella Ṛebbi yid-neɣ. Sidi Ṛebbi, nezzuwer-ik zdat-neɣ, a Sidi Ṛebbi, nessuter-d, a Baba Ṛebbi, tazmert n Ṛṛuḥ-ik, ddhana n Ṛṛuḥ-ik iqedsen, a Baba Ṛebbi, ad tedhen imawen-nneɣ, ad tedhen ixemmimen-nneɣ, a Baba Ṛebbi, wa nefhem lmeqsud n wawal-ik. A Sidi Ṛebbi, ad nezmer deg yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amin, ma twefqeḍ-iyi di tẓallit-agi. Donc, ass-a bɣiɣ ad d-cerkeɣ ciṭṭaḥ ɣef wannect-agi, ɣef qehhar-agi, neɣ ɣef leɛtab-agi, wakken ad nẓer aṭas i yeẓran d acu ilha ad t-id-nesmektay, ilha wa d-yesmekti wagi ɣef wayagi. Ad nẓer d akken mačči d lḥaǧa tajdiṭ, d ayen i d-yellan si zik. Qehren lanbiya, nɣan lanbiya, mkul yiwen, acḥal d lanbiya, qehren Sidna Yasuɛ Lmasiḥ, ṣelben-t ɣef umidag, susfen-t, regmen-t, flan idisan-is, zazzlen idammen-is, stehzan deg-s, ula d abernus-is d iceṭṭiḍen-is, qumren fell-asen. Akken neqqar nekkni, leɛben, am akken ad d-tiniḍ leɛben lkarṭa ɣef iceṭṭiḍen-is. Lameɛna yeḍra-d akk wayagi, wakken ad yennekmal wayen yuran di tektabt, neɣ ayen i d-caren lanbiya. Donc, lameɛna segmi i yettwaṣleb Yasuɛ Lmasiḥ daɣen ur yekfi ara leɛtab-nni kan. Yenna-aɣ-d Lmasiḥ, iɛeggen-aneɣ-d Lmasiḥ, yenna-k ad d-awḍen lewqat anida wid ara ken-iwten, wid ay ihedren fell-awen, wid ay ken-inɣen, ad ǧeɛlen xedmen lemzeyya i Sidi Ṛebbi, amek i t-id-nniɣ di tazwara. Bɣiɣ ad d-cerkeɣ yiwet n teswiɛt akken i teḍra di lecɣal n Ṛṛusul, mbeɛd mi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ si gar lmeytin, aseggas 3 eyyam, Ṛṛusul bdan ttbecciren s wacu? S ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Ayɣer s ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ? Axaṭer ad d-neddem tous les acteurs, neɣ tous widak yettwassnen akkagi, ad naf taqsiṭ-nsen tekfa asmi akken mmuten. Ɣas imdanen mazal xeddmen akkagi à la mémoire, surfet-iyi, ttmektayen-t-id akkagi, lameɛna tekfa teqsiṭ n yemmut, ẓran yemdanen deg wulawen-nsen d akken yemmut. Yekfa wemdan-nni neɣ tmeṭṭut-nni. Lameɛna taqsiṭ n Lmasiḥ tkemmel. Ayɣer? Axaṭer Lmasiḥ yeḥya-d si gar lmeytin, aseggas 3 eyyam. Yeḥya-d s tezmert n Ṛṛuḥ n Ṛebbi, akken i d-caren lanbiya, akken i d-carent tektabin di Lɛehd Aqdim. Ayɣer? S wannect-agi, d ayagi i yessawḍen Ṛṛusul bdan ḥekkun, ttbecciren ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. D ttebcira iǧehden mliḥ mliḥ, d ttebcira ma theddreḍ ɣef ḥeggu n Lmasiḥ, ad k-d-iniɣ, tazmert n Ṛebbi tella, Ṛebbi yettili s lqewwa di tudert-inek. Ad yili s lqewwa di tudert-inek ma tḥekkuḍ s yisem neɣ s ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, Ṛṛusul mi bdan, neɣ imceggɛen mi bdan akken i ḥekkun ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, llan Ifariziyen, wat Ṛuman, imɛelmen n ccariɛa, wid yellan ḍedd ḥeggu n lmeytin, neɣ wid yellan ḍedd Yasuɛ Lmasiḥ, akteṛ, akteṛ, iɣaḍ-iten lḥal. Dɣa ṭṭfen Ṛṛusul, rran-ten ɣer leḥbus, armi Ṛebbi iceggeɛ-asen-d lmelk, issufeɣ-iten-id, issufeɣ-d Ṛṛusul-nni. Ini-as: "Ruḥet kemmlet beccret, ruḥet kemmlet ḥkut ɣef ḥeggu n Lmasiḥ." Umbeɛd mi ruḥen kmaṣan akken, issufeɣ-iten-id lmelk-agi et tout, imɛelmen n ccariɛa slan, qqaren: "Amek akkagi? Nerra-ten ɣer lḥebs, umbeɛd mazal-iten ffɣen-d," amek i qqaren, dreɣlent wallen-nsen. Ɣas akkenni, wid yessnen lḥebs-nni ruḥen-d, nnan-as: "A weddi, nufa tiwwura ɣelqent, akken i tent-neǧǧa ɣelqent i qqiment." Lameɛna inelmaden-nni ulac-iten di lḥebs-nni. Inelmaden-nni ffɣen, atnan deg umkan, deg umḍiq, neɣ am akken ad nini di la place, ad ttbecciren. Mazal ḥekkun ɣef ḥeggu n Lmasiḥ. Dɣa imɛelmen n ccariɛa-agi sawlen-asen, am akken ad nini, wwin-ten-id ar s axxam-nni n ccṛeɛ, yellan d nitni i d lqaḍiwat imeqqranen, i d lqebṭanat imeqqranen. Donc, mi walan akkenni, nnan-asen: "A weddi, arka theddrem ɣef akkagi, berka, neɣ nniɣ-awen-d ur heddret ara et tout." Dɣa neṭqen-d Ṛṛusul, yenṭeq-d yiwen si Ṛṛusul, ini-as: "Nekni ad nḍeɛ i Ṛebbi, mačči i yemdanen. Ad nessemḥes i Ṛebbi, mačči i yemdanen. Deg wayen yeɛnan lebɣi n Ṛebbi, deg wayen yeɛnan ttebcira n Yasuɛ Lmasiḥ, ad smeḥseɣ i Ṛebbi, mačči i yemdanen." Mačči ad d-iniɣ ad heǧǧmeɣ, axaṭer, surfet-iyi, entre parenthèses, ad ttwaliɣ acḥal d tikkelt akka atmaten d ahejjem a heǧǧmen, d rregmat a reggmen di ddyanat nniḍen. Nniɣ-t-id u mazal ad s-d-ɛawdeɣ, aytmaten. Anda i d-nufa Lmasiḥ yergem yiwen? Anda akka i d-nufa Ṛṛusul neɣ imceggɛen n Lmasiḥ regmen ddyana n yiwen? Yenna-k yiwen umayen-agi, yenna-k Lmasiḥ yenna-yasen ccetla izerman i Ifarisiyen. Mais Lmasiḥ yenna-yasen akkagi, xaṭer Lmasiḥ yeẓra ulawen-nsen, iwala ulawen-nsen, iwala ixemmimen-nsen. Wiyaḍ mačči d ddnub-nwen, ur ten-ireggim ara. Ma tiniḍ ccetla izerman, c'est par rapport, yenna-yasen kenwi teffɣem-d anwi d baba-twen, d cciṭan. D cciṭan i d izrem. D cciṭan i d-yusan d ṣṣifa n yizrem. Mačči ma ad nini izrem, nettwali izrem, ad nini d cciṭan, lameɛna ad nehder ɣef wawal n Ṛebbi. Ṣṣifa i yewwi cciṭan d izrem. Mais est-ce que wasmi i ireggem Lmasiḥ ddyana? Llant ddyanat, llan ttɛebbiden iṛebbiten wiyaḍnin imir-nni. Yella wasmi i ten-ireggem. Meɛna yeqquzem wid iɣilen ssnen Ṛebbi. Wid iɣilen ssnen ccariɛa. Meɛna ṭṭfen kan ccariɛa akken tt-bɣan nitni. Imi ɣ-d-yenna Lmasiḥ, ḥadret iman-nwen seg uɣrum n Ifariziyen. Xedmet ayen d-qqaren, ur xeddmet ara ayen xeddmen. Lmasiḥ yeẓra ayɣer i yexdem annect-nni. Mais Lmasiḥ ur ireggem ara. Surfet-iyi, ad d-ḥazeɣ tanqiḍt-agi, ttwaliɣ-d d lɛezza-nsen, ad ireggem kini wagi, muqel acu xeddmen waɛraben-agi, neɣ muqel acu xeddmen yinselmen. D acu yexdem Lmasiḥ deg umkan-ik? Iḥemmel-iten Lmasiḥ, yemmut fell-asen Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči d rregmat ara ten-tregmem. Neɣ i ilaq ad ten-nergem, surfet-iyi, mačči, ur zmireɣ ara ad k-d-fkeɣ lameṛ, neɣ ad m-d-fkeɣ lameṛ, mais nekkini ad tt-seyyiɣ par tous les moyens, ad d-iniɣ ayen i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi. D lɛezza-nneɣ akken ad nefk lḥaǧa kan, tt-id-neddem, ad tt-nerr sur Facebook, ad tt-nerr sur YouTube, ad tt-nerr rregmat, muqel amek i xeddmen. Acu d lferq? Tcerk-aneɣ lḥaǧa-agi yid-sen, d ddnub. Nekkni kan neqbel Lmasiḥ-nni i yemmuten fell-aɣ, nitni xaṭi, c'est tout. Lbaqi ulac lxilaf ameqqran. Ulac lxilaf, mačči kan ulac lxilaf ameqqran. Aytmaten, ma yella akka, s yar deg tiqsiḥa ciṭṭaḥ, mais di lfayda-nneɣ. Di lfayda-nneɣ, yiwet tikkelt ɣriɣ taktabt akken, yenna-yak, d acu ay yexdem Lmasiḥ deg umkan-iw? Acu ay yexdem Lmasiḥ deg umkan-ik? Lmasiḥ, mačči kan isemmeḥ, Lmasiḥ yefka tudert-is fell-asen, yefka tudert-is fell-aneɣ merra. Iṭij n Ṛebbi, akken d-yenna wawal n Ṛebbi, yettcerriq-d ama ɣef wid yellan d iseɛdiyen, ɣef wid yellan d imcumen. Alors, surfet-iyi, cerkeɣ-d ciṭ, ffɣeɣ-d ciṭṭaḥ akkagi, mais di lfayda-nneɣ, di lfayda-nneɣ, donc. Alors, mi d-nenna akkagi ɣef imceggɛen-agi, ɣef lecɣal n Ṛṛusul, mi sen-nnan akken, nniɣ-awen ur heddret ara, ur ḥekkut ara ɣef Lmasiḥ et tout, wagi tzemrem ad teɣrem umbeɛd di lecɣal 5, nekk ad bduɣ kan si tseddart 33, lameɛna kunwi tzemrem ad teɣrem si tseddarin-nni uqbel akkenni, ad wen-fkeɣ taseddart, akkagi yelha ad teɣreḍ umbeɛd. Voilà. Tzemreḍ ad teɣreḍ si tseddart 17, iwakken ad tfehmeḍ bien bien annect-agi. Mi s-nnan akken, nnan-as ad nsemmeḥ si Ṛebbi, ur nsemmeḥ-as ara i yimdanen, muqel kan acu xedmen imɛelmen n ccariɛa, acu d-yenna wawal n Ṛebbi. Mi sen-slan, ikcem-iten wurrif d ameqqran armi bɣan ad ten-nɣen. Meɛna Gamaliel, yiwen n lɛalem n ccariɛa yellan d afarizi, ḥemmlen-t akk lɣaci, ikker-d deg unejmaɛ-nni, yefka lameṛ ad ssufɣen ṛṛusul-nni kra n lweqt, dɣa yenṭeq yenna: Ay at Isṛayil, ḥadret iman-nwen ɣef wayen akka tebɣam ad txedmem i yimdanen-agi. Mmektit-d mačči aṭas ayagi, yekker-d yiwen yettusemman Tudas, yerran iman-is d ameqqran. Azal n 400 yergazen i yeddan yid-s. Asmi i t-nɣan, widak i yeddan yid-s mfaraqen, ur d-yeqqim later-nsen. Deffir Tudas, yekker-d daɣen Yahuda Aǧlili, di lweqt-nni n ujerred n ugdud. Aṭas daɣen n wid igduden neɣ d wid i yeddan yid-s, meɛna ula d netta mi yemmut, widak yeddan yid-s mfaraqen. Ihi tura, a wen-d-iniɣ, ur ceɣɣlet ara d yemdanen-agi. Anfet-asen ad ruḥen. Ma yella aselmed-agi-nsen yekka-d sɣur-sen, ur yettdumu ara. Ma yella yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi, ma yella sɣur Sidi Ṛebbi i d-yekka, ur tezmirem ara ad tekksem. Ḥadret iman-nwen ihi, neɣ mulac ad tuɣalem d iɛdawen n Sidi Ṛebbi. Mi mcawaren, uɣen ṛṛay-is, uɣalen skecmen-d ṛṛusul-nni, fkan lameṛ ad ten-wten s iɛekkzan. Mi ggulen deg-sen s iɛekkzen, rnan ggulen deg-sen, surfet-iyi, ur ttuɣalen ara ad mmeslayen s yisem n Ɛisa. Dɣa serrḥen-asen. Mi d-ffɣen ṛṛusul seg unejmaɛ n ccṛeɛ, ferḥen imi ttwaḥesben d wid yuklalen ad ttewten, ad ttwaregmen ɣef ddemma n yisem n Sidna Ɛisa. Dɣa kul ass sselmadayen, ttbecciṛen di lǧameɛ iqedsen akked yexxamen lexbaṛ n lxir yeɛnan Yasuɛ Lmasiḥ neɣ Ɛisa Lmasiḥ. Twalam ay atmaten, ayagi mačči d lḥaǧa tajdiṭ. Même ṛṛusul, même imceggɛen n Lmasiḥ, teḍra-yasen. Ayagi ur yeḥbis ara kan ɣef leɛtab neɣ ɣef ayen i yesɛedda Lmasiḥ, lameɛna umbeɛd ayen i yesɛedda Lmasiḥ. Ṣafi lḥaǧa-agi, neɣ ayen akka d-yeḍran, mačči d ajdid, a gma, a weltma. Ma yella ad tesɛeddiḍ ula d keččini lweqt-agi d aqehhar, neɣ tugadeḍ ad k-nɣen, ad k-iniɣ nekk yellan d amdan, s tecriḥt-agi n wemdan, ula d nekkini ugadeɣ. Lameɛna awal n Ṛebbi yenna-k, leḥmala tettɣerriq tugdi ɣer berra. Leḥmala tessufuɣ tugdi. Leḥmala tettdeggir tugdi. Leḥmala d Lmasiḥ. D netta i yesɛan tarennawt ɣef umidag, i wakken kečč akked nekkini ad nesɛu tarennawt. Yenna-yaɣ-d deg yiwet n tseddart akkenni, sɣur Yuḥenna, i ɣ-d-yewwi Linǧil Yuḥenna. Taseddart 16, d taseddart ḥemmleɣ aṭas, aṭas, iɣef wis 16, surfet-iyi. Taseddart 33, yenna-k, ilaq-iyi a wen-d-iniɣ daɣen annect-agi, akken ad tafem deg-i talwit, ad tɛeddim di teswiɛin n ṭṭiq di ddunit, ad tenneɛtabem, meɛna ṣebret, nekk ɣelbeɣ ddunit. Ṣber a gma, a weltma, ma teɛyiḍ, ma yella tettuqehreḍ. Llan aṭas n leṣnaf n uqhar, aṭas n leṣnaf n uqhar. Yella uqhar n lǧetta, yella uqhar n tnefsit, yella uqhar n les sentiments, aṭas n leḥwayeǧ. Ma a gma, a weltma, aṭas n leṣnaf, mačči d yiwet ad t-id-nini, ama di lxedma, ama di twacult, tezmer même di la relation conjugale, ama akked imawlan-ik, ama akked leḥbab-ik. Neẓra d akken llan lehdur yekkaten, llant tmuɣliwin yekkaten daɣen akter n yeẓra, llan lehdur yezmer ad k-yejreḥ akter n ssif neɣ akter n terṣast, neẓra, mais Lmasiḥ yesɛa tarennawt. D acu ay yexdem Lmasiḥ? Mmekti-d d akken di mkul taswiɛt anida ad tettuqehreḍ, di mkul taswiɛt anda ad tenneɛtabeḍ, ḥbes, ur ttaṭṭaf ara la décision neɣ leqrar. D acu ay yexdem Lmasiḥ deg umkan-ik? D acu ay yexdem Yasuɛ Lmasiḥ deg umkan-ik? Twalaḍ d acu sen-yenna Gamalayel? Ḥadret ad tesɛum Ṛebbi d axṣim-nwen. Xaṭer ma ad tesɛuḍ amdan d axṣim-ik, ad tnadiḍ ɣer yiwen ad d-yas ad wen-d-yefk tifrat. Ad tesɛuḍ cciṭan d axṣim-ik, ad trewleḍ ɣer Ṛebbi, ad k-iḥader. Imi ad tesɛuḍ Ṛebbi d axṣim-ik. Ẓer belli wigad-agi a ɣ-yettqehhiren, neɣ wigad-agi yebɣan a ɣ-qehren, ẓer belli mačči d nekkni ay d axṣim-nsen. D Ṛebbi ay d axṣim-nsen. Lmasiḥ mi d-iffeɣ ɣer Cawul, mi akken i iruḥ Cawul akken di Lecɣal 9, tzemreḍ ad teɣreḍ, mi akken i iruḥ akken ad iqehher imasiḥiyen ɣer Damas, mi d-iffeɣ Lmasiḥ deg ubrid n Damas, yenna-yas: "A Cawul, a Cawul, acuɣer i yi-tettqehhireḍ?" Ḥṣu belli mačči d nekkni ad ttqehhiren, lameɛna d Lmasiḥ. U Lmasiḥ isemmeḥ-asen. Lmasiḥ yeqbel ad sen-isemmeḥ, di mkul taswiɛt ad s-ḍelben ssmaḥ. Lmasiḥ yefka tudert-is fell-asen ula d nutni. Ishel-iyi ad k-t-id-iniɣ, ula d nekkini ad t-ḥwiǧeɣ ma ad ttwaqehreɣ, ay t-id-yini wabɛaḍ. D wa ay d leqsed-inu, d wa ay d amecwar-nneɣ nekkni s imasiḥiyen, wa ad d-yesmektay gma-s neɣ weltma-s, i wakken-nni ad nessiweḍ lmessage-agi neɣ tiɣri-agi n leḥmala n win i ɣ-d-yennan: "Teslam d akken ccariɛa tenna-d tiṭ s tiṭ, tuɣmest s tuɣmest." Lameɛna nekk ad wen-iniɣ, ur ttarrat ara ttaṛ. Barket iɛdawen-nwen. Ẓẓallet ɣef wid i ken-iqehren. D ayagi i yessemxalafen, d ayagi d yiwet si tneqqiḍin i d-isebganen d akken Lmasiḥ sɣur Ṛebbi i d-yusa. Donc, taẓallit-iw d akken Ṛebbi ad d-isers afus-is, imdanen ad qelben ɣef lehna-ines, axaṭer ad nettwali d acu iḍerrun, mkul yiwen ad yettnadi ɣef lehna s ttawil s wayeḍnin, ad nettwali ad ttnejmaɛen des présidents et tout, i wakken ad d-afen tamsalt i lehna et tout, nekkni neẓra d akken Lmasiḥ yenna-aneɣ-d deg wussan ineggura ad tennefqad lehna di lqaɛa, ḥala lehna ad d-ikken seg igenni kan ay ssertaḥen ulawen, ay fken asteɛfu di Sidi Ṛebbi. Lehna-ines kan iɣelben yal leɛqel. Lehna n Ṛebbi i yessegnen Yeɛqub ar lbir, ɣas akken gma-s ad t-iṭṭafar. Lehna n Ṛebbi i d-isersen iḍes i Eli, mi akken ad teṭṭafar Jizabel ad t-tneɣ. D ayagi kan, lehna sɣur Ṛebbi i d-tekka, ǧǧiɣ-k di lehna d talwit n Sidi Ṛebbi kan, war tedwilt ad d-teddun s leɛnaya-ines kan. Amin.